Pastors Ndibulise present, umama, to the mothers, ndibulise umama umfundisi, the lady pastor, abefundisi bonke, all the Ndibulise lady pastors oosisi, present, the oobhuti. sisters, the brothers, Sunday school, Sunday school, ngegama elihle likaYesu in the Kristu. beautiful name of Jesus. Ngusesilungiso othethayo, Sister Lugiso, ucwaye lifana, Twale is my sibling, usindisiwe, saved, uyayithanda kakhulu iNkosi, loving the Lord Jesus Christ, yamenzela inceba, of our favor, emile nje lothando lwakhe, standing because of his ngokwenzela love, inceba. for the mercy he has shown to me. Uthi utata sawuqala nge-prayer points, then ke ukucela umshumayeli emveni koko. We are going to start with the prayer points and then the Ndizocela preacher will umntu come afterwards. ozosifundela. I'll ask somebody to read Asityhilele phaa kuLuka chapter 11. Book of Luke, chapter Uzawufunda 11, uvesi 9 novesi 10. Ndithandazela ke bangcwele. Ndizawuthandaza ngenxa yempilo kwiifemeli zethu. We are going, or I'm going to pray concerning the lives or the good health of our families. Amen. Amen. Kwicala lee-businesses. UThixo asincede asivulele amasango. And in our businesses, we are going to pray for God to open the doors for us. Amen. Amen. Uthando kwiifemeli zethu, ubunye nakwiibhizinesi. We are going to pray for the I-profit. love in our families and Amen. Ndizazidibanisa ke bangcwele. Sawufunda nje uvesi 11 siphinde siyofunda uIsaiah 60 u9 and 10 kuLuka, sorry, uLuka sawufunda uchapter 11 uvesi 9 and 10, siphinde kuIsaiah 60 sifunde uvesi 9 and 10, siphinde sibe siyofunda u17 and 19. Amen. Those are the verses. Ndizawucela nje noba ngabantu abayi-2, omnye uzawubamba phaa kuLuka, omnye abamba phaa kuIsaiah. Amen. Cela umntu ozawukwazi ukukhawulezisa sifunde. Can we please have somebody turning to the next? ULuka chapter 11. Luke 1, Luke 1 in Isaiah. Uthi apha, mna ke ngoko ndithi kuni celani nophiwa, funani nofumana, qoqozani novulelwa, kuba wonke umntu ocelayo uyazuza. Amen. Uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana, nalowo unkqonkqozayo uyavulelwa. Amen. Ngokuba, oh sorry, ubani na kuni onokuthi enonyana ecela? Phela verse u-60, uIsaiah 60 verse 9 and 10. Verse 9. 60. Amen. Verse 60, verse 9 and 10. Okwenene. Okwenene zithembele kuni iziqithi, zinqanawe zaseTashishe phambili, zizisa oonyana bakho bevela kude, benesilivere yabo negolide yabo, kwigama likaYehova uThixo wethu, koyiNgcwele kaSirayeli, ngokokuba ekuhombisile. Amen. Amen. Iphinde kube ngu-17 and 19 to 19. 17 Esikhundleni sobhedu ndizisa igolide, esikhundleni sesinyithi ndizisa isilivere, esikhundleni semithi ubhedu, esikhundleni samatye isinyithi, isiveleli sakho ndisenze uxolo, abaphathi bakho ndibenze ubulungisa. Hey, Jesus. Amen. Amen bangcwele, sizawuthandazana phezu kwala mazwi. We are going to pray upon these words. Kutyhileke into ethi ke uSolomon wacela ubulumko ngaphezu kwezinto zonke. King Solomon asked for wisdom more than everything else. Zonke izinto zenzeka ngobulumko, singenabo ubulumko Everything is obuvela done through kuThixo. wisdom. So without the wisdom from God, Kuko konke uThixo akuthethileyo apha kuIsaiah asinako everything ukufumana. that God has said in this Uthe chapter, we sukucela, can never uzawuphiwa. receive. But he said, tonight, Uthi ask it shall be nkqonkqoza, given to you. uzawuvulelwa. Knock it shall be opened unto you. Uthi xa edlula ngubani na? Umntu onothi umntana akhe ecela isonka amnike ilitye. Who Uthi can nina give the child nikhohlakele a stone kangaka instead of a bread? abantwana benu bekwazi cruel as we are. ukucela izinto nibanike. When your children ask for something, you UThixo give them bangcwele the right akukho nanye things. into emnqabele. There is nothing that is Kodwa difficult for God. ipleni yakho But your plan, ndifuna ukuthi uyithathe namhlanje uba upleni ukuthi ufuna uvula ibhizinesi okanye unayo take your ibhizinesi. business plan. If Uyabona you've got ukuthi one, zikhona izinto you ezisilelayo see that there are kodwa challenges bamba on your ubulumko business ucele plan. ubulumko But ask God for uze wisdom. kuThixo Come to God ubambe uIsaya and 60. carry this UThixo scripture, uthi Isaiah endaweni chapter 60. yegolide yesiliva uyokunika igolide uzibalile ke zonke ezi He zinto will give you zehla. all the precious stone and the treasures. Uthi endaweni yakho kwaba kuxolo And where you reign, there asinako shall thina be peace. nokugulelwa uthi akusayi kubakho nobumnyama kwiindawo zethu ngoba He said, uYehova not even uThixo darkness wethu will come to your uyoba territory. likhanyiso For God apho will be sikhoyo our thina. light wherever Xa we are. simthemba ke bangcwele uThixo When we unako trust God, konke. He has everything Xa for us. sithandaza sikholwa. And when we pray in Ikhona belief, indawo endithanda uthi xa nithandaza nikholwa when you pray and believe, ndinakukwenza. Ungathandaza I am able to kodwa uba perform. ungakholwa you can pray, akunako but without kodwa xa believing, uthandaza nothing ukholwa you will receive. uzibambe But ezivesi when you ubaleke pray ngazo believing, unako konke ukwenzeka xa ukholwa. everything is possible. UThixo akazange walijikele ilizwi God will lakhe never turn against His word. akaliguqukeli. He never turn Uthi against His noba word. sewuxakekile ubona uba ingathi umhlawumbi izinto zakho azingaveli Even if kakuhle your things kodwa are xa not uthathe well, izwi lakho but when ubambelele you take kulo him in uthi his Thixo word, uthe ezwini And you lakho tell him, God, uThixo this is what ukwenza you konke. said. He can do Amen. anything. Ndizawucela siphakameni bangcwele Let us all stand to our feet sithandazeni and uthi pray. Thixo ndibambe ubulumko Tell God to give you wisdom. ngoba kuko konke into esiphumelelisayo bubulumko bukaThixo. What makes us to be Asinako successful is the ukuphumelela wisdom of ngokwethu God. ubulumko. We cannot be successful through our own wisdom. Ayikho iminyango enosivulekela No doors singathembanga will be open uThixo. for us without trusting Xa God. sinkqonkqoza masinkqonkqoze sikholwa We ukuthi need to uThixo know, believing sekenzile. that God has already Amen. Bawo performed. oyingcwele, uNkulunkulu onamandla onke, ilizwi lakho oyingcwele uthi masiphakame sikhanye. uNkulunkulu onamandla sesikhanyile usinika zonke izinto uthi Nkosi bawuza besuka phantsi kolwandle phesheya kolwandle besiza kuthi Nkosi uNkulunkulu onamandla onke bephethe igolide nesilivini. uNkulunkulu onamandla onke uthi ayikho Nkosi iminyango eyakusivalekela. uNkulunkulu onamandla masithandaza sikholwa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ilizwi lakho lethixo linguwe. USolomoni Nkosi wacela ubulumko ekubeni Nkosi ecela ubulumko zonke izinto zamenzekela wade wopha umnquba wakho ecele nje ubulumko. Kungoba ke Nkosi nasebusuku sithi kwizinto zonke siphe Nkosi ubulumko. Nkulunkulu onamandla onke sikwifameli zimoya ingcwele ezohlukile ezinye Nkosi azazani nawe kodwa siphe ubulumko sithi Nkosi masizisile izwi lakho kubo abanakulithabatha moya wenyaniso ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Asikwazi Nkosi ukuqhubeka ngaphandle kobulumko bakho. Nkulunkulu onamandla onke ebusuku njena sijabele ubulumko samkela bona obunika uSolomoni moya wenyaniso phakathi kwawo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ithemba wena Thixo wasenamandla ngoba Nkosi utshilo ezwini lakho wathi wena Nkosi ilizwi lakho. Abayazi indlela, kodwa wena uyayazi indlela. Nkulunkulu onamandla, futhi siyamkholwa, siyakuthemba, siyabulela Nkosi ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. You are.